Jo, ech begréissen dech dann zréck. Den Himmel gëtt sou lues däischter. Mir hate lescht hei wierklech spannende Kampf gemaach, wou dir gesitt, dass d'Team huet erëm vill gelidden. Mir gi lo hei da mol erof an kucken eis dann en nächst Zil vläit virauszegesinn. Kucken dann awer och elo hei eis erëm fit ze maachen. Si liesen hei zimmlech am Detail alles no. De Seeper misst och nach gemeet ginn. An jo, mir sinn haut dann erëm an engem Iwwergangspart, deen ëm déi 20 Minutte soll goen. Mir hunn eis guer net hei vill ronderëm gekuckt, soen ech iech éierlech. An voilà, mir hunn hei scho gemeet an et gëtt elo Zäit dann, mir maache géint den Auer. Hei ass Typ Fee an dat anert ass Typ Draach, huelen ech un. Ähm, géif awer soen, mir maachen d'Äisfeld zum Schluss, dat mer eis haut do Richtung äh, äh, Tara hin beweegen an e bëssen niewebäi nach äh, vläit Kämpf maachen an äh, de Seeper nach souzesoen lass ginn, herno an d'PC-Box kënnen setzen an äh, ja, eis bëssen erhuele vum leschte Kampf, well deen hat et wierklech a sech, och wann een dat elo mar net vläit ofhéieren huet, och net ofgesinn huet, denn do muss mer och unbedéngt eng Kéier fänken. Äh, generell hunn ech d'Spill wierklech luef, wat de Schwieregkeetsgrad ugeet. Dat ass grad wierklech ganz hefteg. Natierlech Nodeel ass fir iech, mir, mir wäerten eis guer net vill befaasse mat der Terra. Äh, ech hat bal gemengt, da wär Pokémon, dat sinn einfach Steng. Hei sinn och Goldbits dann och net schlecht. Sichloch hei ronderëm ass och schonn eng interessant Kombi deelweis vun de Pokémon. An ja, mir ginn awer elo sou lues hei Richtung Positioun, wou mir hi wollten. Mir mussen nach vill offline herno spillen, mee dir wësst jo op eisem Youtube Channel, mir maachen am Fong just Story, alles aneschters gëtt et och herno vläit on Stream. Dat huet och keen. Theoretesch misste mer jo elo kënnen. Ah, dat klappt awer net mam dauerhafte Fléien. Also ech si oder mir kréien einfach vläit net hin. Kann och de Problem sinn. Wir kommen elo hei mal erëm raus aus dem ganzen Canyon. Also bin noch nicht vill dovunner gesinn, eis net laang hei opgehal. Wäert awer eng Kéier méi spéit hei mussen hikommen. Wobäi ech elo vläit nach kucken, ier ech sou vläit e leschten Trainerkampf ze maachen hei am Canyon. Mee et schéngt grad bëssen düster hei auszeginn, wat d'Traineren ugeet. Do ass wierklech, ass dat, dat ass e Rabauz, keen Trainer, hoppala. Rabauz muss een och eng Kéier kucken an Rabauz gëtt erëm ganz eekleg. Ausser mir haten dat scho vläit am Haaptspill, sinn ech mer guer net méi sécher. Rabauz ass erëm mat, mat IV an KP an Angriffwäerter. Kann e géint dech dann nach kämpfen do hannen? Jo. Ok, maache mer dee Kampf als klengen Ofschloss, dat mer wéinst bëssen eng Kéier nach hei eppes gemaach hunn um Canyon-Deel. Äh, a mir kucken dann elo hei nach eng Kéier erëm en 2v2 ze maachen an dann hoffentlech de Seepäer äh, géint den Harry hei nach äh, eis. Ähm, okay, dat war eng interessant Kombi. Dat eng interessant Kombi do hunn sech hei ausgeduecht. Also generell feieren ech dat, dat sou heiansdo komesch Kombinatiounen op eng Kéier optauchen während dem Let's Play. An och wéi se op déi Ideen deelweis komm sinn, erënnert mech e bëssen op Pokémon Colosseums Zäiten. Sinn ech do ganz éierlech mat iech. Huelen de Wuffewull eraus, fir de Knuddeler vläit och erauszekréien. De Knuddeler ass einfach herno fir de Max ass gutt. Déi Attack huet den Hamtaro verfeelt. Yes. An äh, Knuddeler dann, äh, obwuel mir kënnen och eng Kéier Knirscher bei engem Steen probéieren. Ne? Voilà, wär vläit och gutt gewiescht. Ja, den huet elo erëm Robustheit, ne? Ass et dat erëm? Kritt erëm guer näischt geschriwwen. Mee se hunn gutt Ideeën. Dat muss ech hinne loossen. Dat ass sehr effektiv. Also deelweis schockéiert et mech, wéi mein Level 100 der Hamster hei komplett näischt ze melle méi huet an deem neiten Deel. An ech weess och elo, wa mer bei dat Tara do ginn, wäert och do net vill ze mellen hunn. Ja. Muss ech mer eng iwwerleeën. Weess net, ob mer et net eng Kéier nach hei Game Over ginn. Ech fäerte ganz schonn. Net elo hei, mee herno géint den nach déi aner zwee Top 4 Spiller an vläit och géint den Jo. Dat wat vill méi eng sauer Pëll wäert herno ginn. Ech hoffen einfach generell, dat mer Voilà, hei si mer mol am Äisgebitt, do wollte mer am Fong net hin. Mir ginn och vläit hei eng Kéier Pokémon healen, ier mer eis viru maachen. Ech hoffen einfach generell, dat dat mer do iergsi dat Ganzt packen. Ech fannen einfach net déi Pocket Centeren Hilfe. Dat ass esou schlëmm. Well se einfach just nach esou eng kleng Fläch wéi hei hunn. Also et deet engem richteg leed am Häerz. Mir ginn eis erop. Und ich probiere wohl einfach vor der Lulz eng TM zu machen, ob dat lo vielleicht erëm Challenge ass. Machen do einfach lo Trugtrainer eng. Voilà, dat war se dann. Okay, an dann déi nächst Challenge, dann hu mer dat d'lescht Kéier falsch ugewise kritt, dat mer déi Pokémon vun hannen elo erëm treffe sollen. Dir mierkt, ech si rëm. Ach, ech hu dann dat falsch gemaach. Ech, mam, mam Fixéiere muss ech nach üben. Kannst du mal Ball. Okay, also ech si nicht do. Wir probieren halt auch virun. War dat de richtege Move? Ech weess et net. Kucken wir mal, ob dat lo geklappt huet. Äh, machen wir mal einfach nach e Schaufler. Well ech wëll eng zou Blue Bay Challenge schon gemeet hunn, dat mer einfach erëm Sputt hunn. Fir ja, fir herno géint d'Liga Champions Top 4 kënnen ze spillen, well ech mengen, do brauche mer 50 oder souguer 100 geschwënn. Dat kéint knapp ginn. Zielt dat do da lo als? Dat zielt natierlech erëm net. Sinn net. Ich kriege das nicht hin. So, huet dat do lo geklappt. Voilà, erledigt. Okay. Lech war ja das war seitlich wahrscheinlich dann dran. Ähm, machen wir lo Flucht, wo wir lo näischt méi brauchen. Gucken, ob wir lo nach ugewisen kréien, wat déi nächst Sammelt 10 Items an dat misste mer hikréien. Eemol. Kënne mer vläicht schonn hei hikréien. Mee bon, mir maachen dat da lo niewelaanscht hei. Mir ginn da lo nach virun hei äh, Items sammeln. Also ja, d'Challenges sinn deelweis idiotesch, soen ech ganz éierlech. Mä wa se dat wëllen abauen, da loosse mer se halt. Mä nach hei de Kampf rëm géint, géint deen nächste, well mer nach de Seepär wëllen an dëser Folg ofgeschloss kréien. Also et ass wierklech e Part, wann der näischt, äh, wann der keng Zäit hutt, dir verpasst haut näischt. Mee ech maache mech just op de Wee bäi, äh, bäi déi nächst ähm, Top 4 Boss. An niewelaanscht kämpfen ech eng zur Partie fir op ëm 23 Minutten ze kommen. Et sinn ëmmer sou Iwwergangsparts vun, äh, ja, vun, äh, vun Arenal zu Arenal. Ah, naja. Muss een och heiansdo maachen. Ech kéint natierlech als offline, off Stream, off YouTube maachen, mee ech halen awer esou dat hei gäre bäi, dat mer do wierklech jo eng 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 konstant Linn dran hunn. Ja, dat war da leider näischt. Dann äh, wären schon eng Kéier de Power Punch. Einfach so. Bis vielleicht klappt et jo. Das Schaufler. Ich verstehe net, wéi den Dikter dat so gutt konnt maachen fir drënner. Den huet eis wierklech da Damage äh, an Damage gefreet. Ech hoffen de Quirtle. Okay. Voilà, da kënnt der Power Punch fir den äh, Dee misst elo duerchgoen. Jo, dee geet och duerch. Voilà. Esou, mer one-hitten nach en. Also, dat ass wierklech getrickst. Dat ass gepokers och, wat mer do mar maachen. Eis Seeper kritt e bëssen EP. So, ass soss kee Pokémon dran do. Dat sinn dann erëm einfach Géigner, déi mer hei hunn. Geet just leider erëm net duer, fir dat mer do de CPR Level up wäerte kréie fäerdeg. Ah dach, et geet duer. An da kënne mer erëm dohanne vläit de Peppek eis nach krope kënnen. Well eise Seeper wäerte mer elo net kënnen maachen, well mer mussen dee kënnen tauschen. An do hunn ech aktuell keen, deen dat mécht. An ech sinn och éierlech, dat ass eppes, dat maachen ech eng Kéier off Stream an off Youtube da warscheinlech, fir datt deen e Seedra King gëtt mat der Drachenschuppe oder Drachenhaut, wéi déi heescht. Gudden Owend Kuroi a wëllkomm beim Stream respektiv bei der Live-Opnam vum DLC Part 2. Seemon hu mer dann och gemeet. Ech kucken nach eng Kéier op d'Zäit, mir si bei 12 Minutten. An äh, ja, gi mer d'Pokébox de Seemon eben do eraus an da gi mer nach ich wollt schon bal Pinguin soen, ja, das ist also etwas aneschters. Da gi mer den Pepek oder wie heescht dat? Dat wat steet nach mal da an? Pepek war dach eigentlich so. Du verstopps dech hei. Do ass en. Däi, däi grousse Brudder kréie mer méi spéit, keng Angscht. Sou, do hu mer ëmmer nach de Pepek dann. Äh, an Bonjour Neffim. An Meenung zu ZNA, jo, kann ech an YouTube och enges abauen. Ech weess et net. Et war een, een, een Trailer, deen, ja, dat huet mer méi erëm ausgesinn, dat do een sech gelangweilt huet a gemoolt huet. Kloer, dat Pokémon Legends elo en zweet Spill kritt, ass ok. Gëtt erëm vläit Open World. Ähm, also ech, ech hoffen einfach, et dauert jo elo e Joer, datt mer dat Spill eréischt kréie wäerten, souguer vläit méi laang, dat dat herno Enn 2025 wäert sinn, datt mer wierklech an eng Situatioun do komme wäerten, datt dat Spill awer da vläit gutt ass. Well du hues jo vläit dëse Part, also dësen Deel hei net gesinn, wann s de op Youtube sou erakucks. Weess de, mir ginn hei an eng, an déi Terra-Kuppel hei eran. A wat geschitt hei? Mir hu wierklech dann esou eng Situatioun à la, et ruckelt schonn a mir si mol nach net wäit komm am Spill. An dat ass einfach lachhaft an traureg, dass de dofir erëm 6 Euro als, im Endeffekt ausginn hues. Mir mussen nach Item iwwregens hei opsammelen, voilà. Do muss mer erëm een Pokéball, also vun hannen e Pokémon ugräifen souzesoen. So, ech ginn erëm erof. Ech kann dat einfach net. Ech si gespaant, also dat kënns du dann zréck. So. Mussen also eescht si uschleichen hei. Okay, dat, dat geht dann duer. So eng Distanz vun der Meter müssen wir kréien. Ech kannst eng och immer eng schreiwen. Ja, zwee Joer Entwécklung, ja. Ähm, voilà, also ja, fir Palworld ass dat déi grouss Chance. Mä ech, also mäi Gefill seet op, op, op Basis vu Palworld missen einfach déi UC reagéieren, well se kënnen net erëm esou eppes wéi Jennings erausbréngen. Also Jennings ass net schlecht, mee wat d'Story, d'Geschicht ugeet, mee d'Grafik an Ëmsetzung vun der Open World ass einfach aua. Also richteg aua am Moment dran. An ja. Ech si gespaant wat Pokémon Z bis ugeet. Sinn awer éierlech, ech hätt mer eppes fir dëst Joer vläit nach erwaart. Mee bon, dat ass gutt fir mech, gutt fir iech am Sënn vun ech hunn ebe lo op menger Lëscht, ech wollt nach Pokémon Evoli, hunn ech bei mengem beim Reservoir lo nach bestallt, wann dat eng Kéier sollt do sinn. An ech hunn Pokémon Legends Arceus hunn ech mer nach gegönnt, respektiv och op d'Säit wëll ech mer d'leeë loossen. Fir 10 Pokémon am Autokampf war mer och nach séier maachen, an ëmmer genuch Blu-ray Points. Dat hunn ech mer och nach reservéiere gelooss. Fir dann och hei eng Kéier als, als Twitch-Projet duerchzezéien. Dat gëtt e bësse Pokémon Legends Z Visage schonn eng Aart Training, soen ech mol esou. Sou, mir loosse mal eis schaffen. An äh, voilà, dat müsste jo 10 Stéck normalerweis sinn. Wosst net, dass du kanns Glühbirnenmodus maachen, ass och interessant ze wëssen. An da si mer scho quasi ukomm. Ech kucken enk op d'Zäit, mir hunn nach e puer Minutten. Äh, Open World. Ja, voilà, sie hunn Zelda als Noper, dat den am Fong nëmme missen do eng Kéier untocken, mee dat hu se scheinbar net gemeet. Ja, das, äh, ja, also direkt, de Problem war ähm, fir mech einfach, dat ware méi ja méi waarm Loft gemaach ginn. Sou aner Pokémon Gen 2 kritt e Remake, ass näischt geschitt. Ech kann och aus der Siicht vu Pokémon Go soen, och zimlech enttäuschend. Ah, nach den hei Kampf elo iwwregens. Pokémon Go ass wierklech jo just e klengt Mini-Event annoncéiert ginn, soss hues de an aneren Directs am Pokémon Day ëmmer gesot krut, wat dann de Rescht vum Joer nach leeft. An Ah, da kriss de déi Handyspill-App do mat de Kaarten opmaachen, ass och interessant. Een huet anscheinend Zucken a sengem Aarm och erëm hei, gesinn ech. Dat kann nach interessant ginn. Ass natierlech fir mech erëm e groussen, ech fäerte wierklech, respektiv ech gesinn et scho kommen, datt dat datt dat erëm esou eng Zeen gëtt, dass de do Pay to Win wéi Pokémon Go kanns maachen. An jo, fir de Rescht, jo, Café Remix nach wéi dat alles heescht, dat spillen ech och guer net, dat ass vläicht schéin a gutt. Pokémon Sleep, dat do dann e Raikou erauskënnt, ja. Also se war ok, jo, mir si jo scho méi schlëmm Saache gewinnt. Mee et hätt kënne bësse méi sinn. Also wat mech einfach stéiert ass, du hues dëst Joer keen neit Spill. Bon, ass gutt fir eis am Sënn vun, mir kënne mol déi Spiller opschaffen, déi mer elo vergiess hunn déi lescht Zäit. An ja. Ech verstinn einfach awer net, wisou et da rëm am Internet Leit ginn, déi da behaapten, et géif e Gen 2 Remake erauskommen an Gen 5 Remake. Woubäi ech denken, Z bis A gëtt jo iergendwéi vläit op Gen 5 mat mat Mega-Entwécklungen an alles sou bësse sou gëtt do ugehaucht, soen ech mol sou. Sou maan ech mol carrément eng Zwerfkleidung do an du kriss eng Akrobatik do kasséiert. Also ja. Si maan eng creative Paus, ja, an mäi Gefill seet dat wahrscheinlech och generell eng Pokémon, also eng Nintendo Direct grad och Hannergreckelt gëtt, well se un enger Aart besserer Konsol schaffen. Et kann nëmmen alles besser ginn, dat stëmmt. Ja, also dass de alleng Gen 8, Gen 9 nach, also Gen 9 nach kanns kloppe mat Gen 8, dat wësse mer jo, dat hu se jo hikrut. Hätt se dat nach eng Kéier méi schlëmm kënne maachen, weess ech net, ech mengen net. Nintendo seet sech hei onheemlech op. Mir hunn d'Zil quasi erreecht. Bleiwen eben all hei stoe gläich. An dann nächste Match, nächste Part, entschëllegt fir den, wéi gëtt dee seet dat, King erëm dat do gefistert huet. Nächste Part gi mer dann, nächste Part gi mer dann effektiv kucken, fir dann den drëtten Top 4 hei ze maachen. Yep, op déi Rumors a Leaks zoutreffen sinn ech och gespaant. Mee ech soen der éierlech, en Gen 2 Remake am Let's Go Eevee Pikachu Modus hätt ech gefeiert. An ech hu wierklech lo Let's Go Eevee mer erëm bestallt beim Reservoir fir dat och eng Kéier erëm nozespillen elo wahrscheinlech Hierscht, Summer dann einfach esou déi Gen Gen 2 Gen 1 Nostalgie och erëm ze feieren. Wisou krepéieren ech hei grad u sou easy Pokémon? Naja, also et gëtt generell schwéier fir fir Nintendo-Spiller dëst Joer fäert net eppes Neies erauskënnt. Mä gefillt si mer wierklech, datt mer do eng eng e Joer tote Hose kréien. An aus der Siicht STL, grad STL gëtt dat bëssen aua. Am Sënn vun et ass ee rëm forcéiert fir Mario Kart Deluxe erëm ze organiséieren, et ass ee rëm forcéiert Splatoon 3 vläit ze maachen wéi Smash. An dat mer do, jo, dat ass gutt fir den Dino am Sënn vu mam Trainer Card Game kann e virun man. Do waars du jo zum Beispill laang net méi elo op den Events, mee den Dino ass do wierklech am gaang bal 20 Leit ze ze hunn. Vun dohier ass dat, jo, gëtt dat nach interessant. Dat war sou gutt. Dat hei ass den DLC, Erik, dee mer grad spillen. Ah, dat ass den zweeten DLC, dat ass den Terra, Terra-Kuppel hei. Äh, ja, so, voilà. Dee gëtt gelivestreamt. Also ech livestreamen en, ech huelen en op an ech produzéieren en ebe fir YouTube och. Mir hunn elo op YouTube ass elo den zweeten DLC dës Woch ugaangen. Den Dënschden ass den éischte Part erauskomm. Ähm, dat hei ass déi Terra-Kuppel. Dat ass den zweeten DLC, wou mer dra sinn. An voilà. An den Splatoon DLC. Nee, ech hunn deen éierlech geskippt, well ech grad bësse Splatoon. Ja, ech hat ee Moment dru geduecht, äh, dee war elo den Enn Februar war dee rauskomm effektiv. Ähm, Ech, wann ech wierklech eng Kéier de Punkt hunn, ech weess net wat ech spillen, dann gëtt e geholl. Mee aktuell hunn ech d'Situatioun fir nee ze soen, well ech hat mam leschten, der, mam leschte Splatoon 3 Story Modus bësse mat Decisioun geholl, dat ech do bësse quasi ophale wëll a wäert. De Melvin hat mer mëndlech eng Kéier gesot, e géif den Splatoon DLC fir d'TL gär eng Kéier live streamen a live Let's Playen, mee ass bis elo och nach net vill dofir rieds. Mir hate Splatoon en Owend gemaach, mir waren zu 4, 5 Leit dofir. Ja. Splatoon ass och leider Gottes an engem, ups. eng Richtung gaangen, wou ech Youtube-Projet net méi vill motivéiert grad iech ze sinn. Ech kann der soen, aktuell spillen ech just Splatoon eng Daily Ronn fir meng mäi Katalog einfach ze maachen, dat behalen ech och bäi. An soss gëtt eben Jo, Pokémon hei gespillt on Stream wann ech Zäit hunn fir Let's Play fir d'Hell opzehuelen, well ech do den Dino einfach supporten am Sënn vun ech iwwerhuelen dat vum Dino, dat hee sech do ganz op d'Luxaiseur ka konzentréieren an jo. Peppa kritt e Level Up hei och elo an ech kucken op d'Zäit, mir si lo bei 23 Minutten a mir sinn dohanne lo hei bei der Arena ukomm. Mir loossen de Pepex sech nach eng Kéier entwéckelen an da gëtt da gëtt de Part hei ofgeschloss. Nächste Part dann op Youtube maache mer dann Tara doranne mat den Typ Feeën, respektiv lo warscheinlech als éischt seng Challenge. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken on Switch. Twitch geet elo gläit virun on Youtube bis an 3, 4 Deeg erëm. Bis dann an ciao ciao.